Everybody. Hola a todas, a todos. Yes, we start. Yes, teacher, we can start, please. Hello, everybody. How are you? Hola a todos, ¿cómo están? Okay. Welcome, everybody, to this session. Bienvenidos a todos y todas a esta sesión. Okay. In this session, we share something about how to transform our emotions. En esta sesión vamos a enseñar sobre cómo transformar nuestras emociones. Now, you feel how is your emotions in this present moment? Por favor, sientan cómo están sus emociones en este momento. You directly observe your emotions. Observa directamente tus emociones. You observe your emotions with a playful attitude. Observa tus emociones con una actitud juguetona. Yeah, you observe, you feel what kind of a change happens in your emotional state. Observa qué tipo de cambios ocurren en tu estado emocional. Playful, don't too serious. Juguetones, no se lo tomen muy en serio. Emotions is a part of our human life. Las emociones son una parte muy importante de nuestra vida. Every day, we have all kinds of emotions, always changes. Todos los días tenemos todo tipo de emociones, todo el tiempo cambiando. From morning to evening, you feel sometimes happy, sometimes become peaceful, sometimes unhappy. De la mañana a la noche hay un carrusel de emociones, a veces alegres, a veces en paz, a veces tranquilos, a veces infelices. Yeah, you see through the general human lifestyle. It's like this. En general, el estilo mundano de vida de las personas es generalmente de esta forma. So when we have all kinds of emotions, that's normal. Tener todo tipo de emociones es normal. Yeah. So don't think, oh, I have this emotion is very bad. I'm angry. I'm suffering. I have fear. It's very bad. No. No pienses, oh, tengo este tipo de emociones y es muy malo, estoy sufriendo con enojo, esto es muy malo. No. If you fight with your negative emotions, you will make things worse. Si peleamos con las emociones negativas, las haremos peores. Playful. Oh, you see, oh, I have this kind of emotions. I have that kind of emotions. Or you feel playful, accept, playful, and interesting. Debes de jugar con ellas, observarlas y estar interesado. Tengo este tipo de emoción y luego este tipo de emoción. Juega, juega.
gradually your emotions will become flexible and changeable. Gradualmente tus emociones se volverán flexibles y las podrás transformar. If you see you have emotions, first you think emotion is bad. You hate yourself have emotions. Then you will be fixed on emotions. Emotion will become stronger. Debes observar, por lo regular, muchas personas cuando tienen emociones, lo primero es que no les gusta y lo odian, pero eso creará una fijación y la fijación fortalecerá la emoción. If your consciousness is not very clear, you cannot observe your emotions in the playful state. And maybe you also can drop into emotions and be fixed in the negative emotions. Si tu conciencia no es muy clara, no podrás observar las emociones de forma juguetona y estarás atrapado por la emoción, quedarás fijado en las emociones negativas. In these two kinds of situation, consciousness is limited there. Consciousness no space. En estas dos situaciones, la conciencia estará fijada ahí y no tendrá espacio. When you have emotions, you start to observe the emotions objectively. Then you start to create a consciousness inner space. Cuando tienes emociones y observas las emociones de forma juguetona, constructiva, entonces crearás espacio interior en la conciencia. Yeah, now everybody, you can imagine now you have emotions. Ahora todos pueden imaginar que tienen emociones. When you start to observe the emotions. Y comienzas a observar las emociones. When you observe emotions at this present moment, you will realize you are the observer. Emotions is kind of feeling. Cuando observas las emociones en el momento presente, puedes darte cuenta que tú eres el observador y que la emoción es solo un tipo de sensación. Between the observer and the emotions, there is kind of a space. There is a detached feeling appear. Entre el observador y las emociones hay un espacio que crea una sensación de desapego. And you can realize, the emotions is kind of feeling in the heart, in the body. But now I am the observer. I am not the emotion. Y puedes darte cuenta claramente que las emociones son un tipo de sensación en el cuerpo, pero el observador se da cuenta, yo no soy la emoción. This kind of experience already created the possibility that you can go beyond the emotions and play with the emotions. Esta actitud crea la posibilidad de que puedas ir más allá de las emociones y puedas jugar con las emociones. If you don't have this kind of experience, you will feel I am emotions, I am angry, I am fear, I am painful. Si no tienes este tipo de experiencia, entonces tú siempre vas a pensar, yo soy la emoción, soy el enojo, soy el odio, soy el dolor. And you drop into the negative emotions. It seems you are
wrapped by the emotions. You are in the prison of emotions. Es como si te quedaras atrapado en las emociones, como si las emociones te secuestraran. Estás dentro de la prisión de la emoción. Mm. So, if we want to change emotions, first, when you have emotions, you start to observe the emotions. Así que si queremos transformar las emociones, primero tenemos que observar las emociones. When you observe emotions, just observe. Don't judge. Don't think. Al observar las emociones no hay juicio, no hay pensamiento. How can you make this happen? ¿Cómo puedo hacer esto? Focus. Focus, observe, observe. Don't give yourself the chance to judge, to think. Enfócate, observa, observa, no te des la oportunidad de juzgar, de pensar. Usually, when people have some negative emotions, they think, oh, because somebody did something, triggered me, so I am unhappy. Por lo That's it. regular, Mm. por lo regular, cuando las personas tienen emociones, las personas suelen pensar, es que alguien me hizo algo y ese algo me molestó, me lastimó y por eso es que yo estoy enojado, tengo esta emoción. If you think somebody did something, say something, you start to think you will be fixed on somebody and something. You think more and more, the emotions will become stronger. You fix there. Si siempre piensas que alguien te hizo algo, alguien te lastimó, entonces siempre vas a estar apegado al exterior, vas a estar fijado por lo que ocurre, alguien o algo te hizo. Y eso creará que la emoción sea cada vez más fuerte. But now, yeah, you just focus consciously. Observe. I will research what's the state of emotions. Observe this feeling. Ahora solo investiga, vuélvete un investigador. ¿Qué es lo que ocurre con esta emoción? Y obsérvala. Observe, observe, relax, relax. Then you will find emotions become, the emotional feeling become less, less, less. Observa profundo y relájate e irás experimentando cómo la emoción se disminuye. Yeah, then you will realize that the emotions is made by some more information. Some information triggered you. Te darás cuenta que las emociones están creadas por cierta información que te incomoda. Yeah. If you focus on this information, you make this information stronger, stronger, then this information trigger you stronger and stronger. Si te enfocas en esta emoción te incomodará más y entonces la emoción será más y más fuerte, más y más incomodidad. Yeah. But now, yeah, you don't focus on those information that make your emotions. You only focus on emotion, this feeling. En este momento no te enfocas en lo que originó la emoción, solo te enfocas en la sensación de la emoción. Just focus on emotional this feeling. At this present moment, your consciousness focus on, gradually will focus on your body, this energy. Solo te enfocas en la sensación y en el momento presente,
La conciencia se enfoca en el cuerpo, en la energía del cuerpo. You don't attach the information to make problems anymore, so emotions will disappear. No te apegas a las emociones para crear más problemas. Solo te enfocas en la sensación y la emoción desaparecerá. Do you understand that? ¿Lo entienden? Yeah. Because there is something caused the emotions. Yeah. If you still focus on the fact, the facts that's making emotions, this means that you continue make your emotions. Como algo causó esta emoción, si tú te sigues enfocando en lo que causó la emoción, entonces vas a seguir creando la emoción. Now you only focus on emotion, this feeling, observe without thinking, no judgment. Okay, you don't create emotion anymore. Ahora solo enfócate en la sensación, obsérvala, obsérvala, sin pensamientos, sin juicio, no habrá más emoción. If you observe 1-2 minutes, emotions still there, no problem. People observe 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, keep that state. Si observas la emoción por 5 o 10 minutos y la emoción se sigue manteniendo ahí, no hay problema. Mantente en ese estado y sigue observando 20 minutos, 30 minutos. Until you become peaceful. Hasta que llegues a una profunda paz. Okay. But when you observe your emotional feeling, if you realize there is an observer clearly, and immediately you come to the observer and forget the feeling, don't mind the feeling. This is another level. Mientras observas las sensaciones emocionales, date cuenta que hay un observador que observa. En ese momento te olvidas de la emoción y solamente eres consciente. Este es otro tipo de nivel. Now everybody experience. Todos, por favor, ahora experimentenlo. The observer come to itself. El observador viene a sí mismo. You don't observe any emotional feeling and the causes of that make emotions. Ya no observas ninguna sensación emocional ni las causas que crearon las emociones. But you come to the observer. Cuando vas hacia el observador, Yeah, now you are not the emotional feeling. You are just the pure observer. ya no eres más la sensación emocional, sino eres el observador puro. At the beginning, even the emotional feeling is still there, but you don't focus on it, don't mind it. Al principio, incluso aunque la sensación emocional siga estando ahí, ya no te enfocas más en ella, ya no te importa. You only focus on the observer. Solo te enfocas en el observador.
experience who is focus on the observer. Experimenta quién se enfoca en el observador. The observer focus on itself. El observador se enfoca en sí mismo. This is what we said, be self. Esto es a lo que llamamos sí mismo. At this present moment, our consciousness wake up. Es lo que llamamos el ser. En este momento presente la conciencia despierta. Can you feel it's become clear? Puedes sentirlo, se ha vuelto claro. This is what we said, 明觉. Esto es a lo que llamamos Mingyue. 明觉 means the clear, self-aware observer. Mingyue significa el observador que se observa a sí mismo, claro y puro. When you come to this stage, your consciousness become more independent, attach nothing. Cuando vas a este estado, tu conciencia se vuelve independiente, sin apegos. We know emotions come from attachments. Sabemos que las emociones vienen de los apegos. When you attach on material world, a material world creates emotion for you. Cuando te apegas al mundo material, el mundo material crea emociones en ti. Yes. ¿Es así? Everybody know it because you repeat it many, many times from life experience. Todos lo saben porque lo han repetido muchas, muchas veces desde su experiencia de vida. When you attach on another person, yeah, you get also can get emotions. Cuando te apegas a otras personas, también habrá emociones. Yeah, everybody also knows this clearly. Creo que esto lo saben todos claramente. For example, if you attach on your husband, wife, children, parents, you always create emotions. Por ejemplo, cuando te apegas a tu esposo, a tu esposa, a tus padres, a tus hijos, en todo momento estás creando emociones. So you want to rely on somebody. You want to control somebody. This is attachment. Quieres controlar a las personas, utilizas a las personas y estos son apegos. When you attach on your body feeling, you create emotions. Cuando te apegas a las sensaciones corporales, eso también crea emociones. Oh, now my body feel very comfortable. It's feeling very good. Then you are happy. Ahora mi cuerpo se siente muy cómodo, es una sensación muy placentera, entonces estás feliz. Now body feel painful. Body have some problems. Then you are unhappy. Even you have fear. Pero cuando el cuerpo experimenta dolor, tiene algún problema, entonces
estarás infeliz, incluso experimentarás miedo. If you attach on some of your ideas, ego ideas, yeah, this also creates emotions. Si te apegas a tus ideas fijas del ego, esto también va a crear emociones. When you attach on fame, you want to become a famous person. You want to become a good person. Oh, these create emotions. Cuando te apegas a la fama, quieres volverte una persona famosa. Esto también va a crear muchas emociones. In the mind, you always want to be a right person. I'm right. I'm perfect. I am good. This creates emotions. Si en tu mente en todo momento piensas que tú siempre tienes la razón, yo estoy bien, yo soy perfecto, eso también va a crear muchas emociones. I think everybody understand from your experience. Creo que desde su experiencia todos lo han entendido. Now, immediately the observer come to itself, detach from everything. Ahora, de inmediato, la conciencia va a sí misma y se desapega de todo. No attachment. Where does the emotion come from? Sin apegos, entonces, ¿de dónde viene la emoción? No emotion. You become peaceful. No habrá emoción, estarás en paz. Yeah, you feel now, you experience. Observer come to itself, mind nothing else, attach nothing else. You are free. Experiméntalo ahora por ti mismo. La conciencia viene a sí misma, no se apega a nada, no hay nada en la conciencia, eres libre. Relax. Relajados. In this state, you can feel you are just the aware consciousness. En este estado puedes sentir que solo eres la conciencia consciente. In this present moment, you know everything, but you mind nothing. You are just be yourself. En el momento presente lo conoces todo, pero nada te importa. Solo eres tú mismo. And you feel you merge with everything, but go beyond everything. Y sientes que te mezclas con todo, pero vas más allá de todo. Nothing can influence you. Nada puede influenciarte. This state is very important. This is an independent 明觉 state. Este estado es muy importante. Este es un estado Minyue independiente. The more you experience this state, more harmonious, more peaceful you will be. Cuanto más experimentes este estado de conciencia, más armonioso y en más paz estarás. Okay, so everybody
You close eyes and you experience. Bien, todos por favor ahora cierren sus ojos y experimentenlo por ustedes mismos. We are just this invisible, infinite, pure consciousness in universe. Solo somos esta conciencia pura, invisible e infinita en el universo. No any limitation. No hay ninguna limitante. We also think nothing. Tampoco pensamos en nada. Relax and be in this state. 30 minutes, no, 30 seconds or 1 minute. Relájense y experimenten este estado por 30 segundos o 1 minuto. Relax. Relajados. Beginning, when we come to this stage, we still have a habit. We want to keep this state, maintain this state. So inside there is a little effort. Al principio, cuando vamos a este estado, algunos de nuestros hábitos estarán queriendo mantener este estado y nos esforzaremos por hacerlo. This is an old habit. When we want to get something, so we feel have the intention to keep. Este es el viejo hábito de cuando queremos algo, quererlo mantener, controlarlo. This will create a little inner tension. Esto va a crear tensión al interior. So we need, when we come to the observer, we need to relax, just be the observer naturally. Pero cuando vamos al observador es muy importante relajarse. Relájate y experimenta al observador naturalmente. You don't need to keep it. It is in the present moment, naturally in universe space. No necesitas mantenerlo. Esto ocurre de forma natural en el momento presente en el espacio del universo. Of course, this is the second step. Este es el segundo paso. In the first step, the observer come to itself. It still need to have a little intention to maintain it. Don't lose it. En el primer paso, el observador va hacia sí mismo y tiene una pequeña intención de mantenerse,
de no perderse. You experience, you feel the intention become less and less, or you still can be in the pure aware consciousness state. Okay, you don't need the intention to maintain it. Experiméntalo. Tienes esta intención para querer mantener a tu observador. Poco a poco va disminuyendo, disminuyendo. Cuando casi la intención ha desaparecido, estás en el estado natural del observador. If you feel you need a little intention to continuously maintain, okay, consciousness cheer up, maintain this pure, clear, aware observer. Si sientes que necesitas una pequeña intención para mantenerlo, está bien. Puedes hacer esto para mantener tu estado claro, puro del observador. When you are already in this mental state again, then you release the intention gradually. Let it become the natural awakened state. Una vez que has regresado a tu estado Minyo, entonces vuelves a relajar tu intención. Naturalmente irá desapareciendo hasta llegar al estado natural del observador claro, despierto. Okay. Everybody, now can you feel you already become the independent, peaceful state? Todos pueden experimentar que están en un estado independiente. This is a way to go beyond emotions. Independiente y pacífico. Esta es una forma de ir más allá de las emociones. If you always keep in this state, you will not create the fixed negative emotions. Si siempre te mantienes en este estado, entonces no crearás las emociones fijas y negativas. Because you attach nothing, then your consciousness become free, become harmonious. Como no te apegas a nada, entonces la conciencia pura se vuelve armoniosa y libre. Then your energy will naturally open, flowing well. Entonces tu energía naturalmente se abrirá y fluirá bien. All the meridian channels will start to flowing well. Todos los canales meridianos fluirán bien. Your body energy also will become harmonious. La energía de tu cuerpo también se volverá armoniosa. Naturally, your inside will become joyful. Naturalmente tu interior se volverá agradable. Attach nothing, become joyful. Sin apegos, es muy agradable. Some joyful feeling, happiness come from attachments. Los apegos que quitan esta alegría, este estado agradable, vienen de los apegos. For example, if you want to get a lot of money, or one day you got, then you're happy. Por ejemplo, si quieres tener mucho dinero y un día lo obtienes, entonces estás alegre.
This is attachments made happiness. Esta alegría viene de un apego. But now you come to me, you attach nothing, your energy naturally flowing will create a kind of beautiful, harmonious feeling. Pero ahora vienes a tu estado puro, Minyue, te liberas de los apegos y hay una sensación agradable de libertad. And when you have this feeling, you also don't attach this feeling. Cuando tienes esta emoción, esta sensación, tampoco te apegues a esta sensación. But the very harmonious feeling create a kind of inner happiness naturally. Pero esta sensación agradable crea un tipo de paz interior natural. You experience the more or less. Puedes experimentarlo. When consciousness come to Mingjue level, maintain stay in Mingjue level. Feel you are the awakened consciousness in universe. This is a very important life experience. Una vez que la conciencia va a este estado, es importante mantener este estado Minyue independiente y mezclarse en la inmensidad del universo. When you have this deep life experience, it will help you have a good life in the future. Esta es una muy buena experiencia de vida y al obtener esta experiencia de vida, quiere decir que tendrás una muy buena vida en el futuro. So in your life process, if you remember your old life trauma, En tu proceso de vida, puedes recordar tus traumas. you suddenly come to this pure state just there. En ese momento solo vas a tu estado Minyue y te mantienes ahí. You realize, oh, life is only in the present moment. That's the past attachments. Te darás cuenta que la vida está solo en el momento presente y esos recuerdos son apegos del pasado. It's a fixation. You fixed on something from past. Es una fijación, te has fijado a algo en el pasado. I am just this independent ninja in universe in this present moment. En el momento presente solo percibe que eres este estado de conciencia independiente en el universo. Then you go beyond, you liberate from the trauma. Puedes ir más allá y librarte de los traumas. If you lose a lot of money, you become poor, then you have pressure and fear.
Si pierdes mucho dinero y te vuelves pobre, entonces habrá presión y miedo. You remember, oh, I am the 名觉. Solo recuerda, soy Mingyue. The money is not me. I don't need to fix on the money. Yo no soy el dinero, no tengo por qué fijarme en el dinero. I make all the materials just for help my life become freer and more happy. El mundo material solo es una ayuda para hacer mi vida más fácil y alegre. But now I lose myself into the money attachments. It's made me feel not free, not happy. Pero ahora me he perdido en los apegos materiales al dinero y esto me hace un esclavo, no me hace libre, me hace infeliz. Then you remember, oh, I am the pure 名觉, independent 名觉. When you come to this state, immediately you will become free and joyful again. En ese momento recuerda, yo soy Mingyue puro, soy Mingyue independiente. Eso te ayudará a regresar tu libertad. When you have life for 1 minute, you will be free and happy 1 minute. Si vives un minuto, entonces vives feliz y libre un minuto. You don't need to attach on past and future. No necesitas apegarte al pasado o al futuro. One very famous Buddhist master, he said, Un maestro budista muy famoso dijo, when I experienced the 名觉, realize I am a 名觉, true self, then I find everything is nothing. cuando experimenté Mingyue, me di cuenta de Mingyue, del ser verdadero, descubrí que todo es nada. Nothing else is important. Nada más es importante. Because in this state, you already can experience the freedom, peace, and the joy in consciousness. Que en este estado puedes experimentar la libertad, la alegría, el gozo en la conciencia. Stay in this state, get something, some material for the body life. It's not so difficult. Cuando estamos en este estado, obtener las cosas de la vida mundana como las cosas materiales no es muy difícil. Eat simple food, wear simple clothes. Comes de forma simple, vistes de forma simple. Life energy keep real, heart is happy, free. Pero tu energía vital se mantiene muy bien, la vida es libre y alegre. Consciousness and your energy will continuously improve to high level.
La conciencia y la energía seguirán elevándose a un nivel muy alto. So now you can ask yourself, I come to this world. What's Ahora, my purpose? ahora te puedes preguntar a ti mismo, estoy en este mundo, ¿cuál es mi propósito de haber nacido? I want to have a free, happy, joyful life, or I want to be fixed and distorted by the material world things. ¿Quiero una vida hermosa, alegre, libre? ¿O quiero estar todo el tiempo distorsionado por las cosas del mundo material, preocupado siempre por ellas? I want to be a slave of material world, or I want to become a self-life master. ¿Quiero ser un esclavo del mundo natural o me gustaría convertirme en el maestro de la vida? Okay, if we want to become the free life master, consciousness just come to self, stay there in the present moment. Ok, si quieres convertirte en el propio maestro de vida, entonces la conciencia debe regresar a sí misma y mantenerse en el momento presente. Yeah, then use this free consciousness, keep a free state to manage life, manage material world without greedy. Desde ahí podemos administrar la vida, administrar el mundo material sin codicia. It's very easy. Es muy bueno. Yeah, this is the fundamental way, final way, yeah, to transform or change all the fixed negative emotions and to be a happy, joyful person. Esta es la raíz. Es el fundamento para limpiar todo tipo de emociones negativas y volvernos realmente unas personas alegres, felices. Everybody, when I talk, have you received the information and be in this state now? Mientras hablo, todos han recibido esta información y se han podido mantener en este estado, en este momento. Okay. If you can keep it at this state, in your state, very stable, Muy bien, se han podido mantenerse en este estado Mingyue muy estable. one day, if somebody in your family or your friends, somebody make a conflict with you or separate from you, maybe you drop into the suffering. Si un día un miembro de tu familia o una persona que quieres crea conflicto y se separa de ti, probablemente sufrirás. But you already have the ability, can realize this independent Mingjue, and you just need to come to this state. Pero ahora ya tendrás estas habilidades de poder desarrollar tu estado Mingyue independiente e ir a ese estado. You are the independent Mingjue. You are not another person. You don't need to attach anybody. Siente este estado Mingyue independiente. No eres otra persona, no necesitas apegarte a nadie.
You don't need the attached, fixed love. No necesitas el amor apegado y fijo, Because those kind of love create suffering. It's not good for yourself, not good for others. porque el amor fijo crea sufrimiento y no es bueno para ti y tampoco es bueno para otros. The entanglement and fixation only can make suffering, block chi. Estas interacciones, este entrelazamiento de apegos y fijaciones solo creará bloqueos y te quitará tu libertad. But when you come to Mingjue, stay there, become independent, the unconditional love will appear in your Mingjue. Pero cuando vas al estado Minyue, a un estado independiente, el amor incondicional se volverá a ese estado. Oh, you feel you are in universe. You are the independent, clear, pure consciousness. Siente que estás en el universo y que eres una conciencia libre y clara e independiente. Attachments disappeared. Los apegos desaparecen. You become free and harmonious in these relationships. En estas relaciones nos volvemos libres y armoniosos. The person triggered you, now cannot trigger you. You're inside Mingjue love, pure conscious love, is in the present moment. This love also love that person. Si las personas te crean incomodidad o problemas, ya no te apegas a esa incomodidad o a esos problemas. Ahora en estado minyo independiente te vuelves amor puro y amas a esas personas. If a person leave you or died, you also stay in this state with pure Mingjue love, unconditional love. Si la persona se va, te deja o fallece, tú te sigues quedando en este amor independiente, en amor incondicional. If this state is good for your life, is good for that person, is good for your family, good for society. Este estado es bueno para tu vida, bueno para esa persona, bueno para la sociedad. But if you fix on that person, you are angry, you are suffering, then you create a lot of negative emotion for yourself, for others, and the society. Si quedas fijado a esa persona, entonces habrá enojo, habrá tristeza. Esto creará muchas emociones negativas para ti y será malo para ti, para otros y para la sociedad. So we need always train this pure independent ninja state. Por eso es muy importante siempre entrenar este estado independiente Minyue. If the challenging come to you, you remember you are independent Mingjue in universe. You come to this state not so long,
you will become more harmonious, joyful, and unconditional love state again. Si en tu vida se presentan retos, ve de inmediato a este estado Mingyue de amor incondicional y en poco tiempo vas a poder encontrar un estado de paz, de claridad. If one day your body have problems, Si un día tu cuerpo experimenta problemas, your consciousness lose self, attach the body, fix on body, then you will worry, you will have fear. This make things worse. y tu conciencia se apega y se fija a tu cuerpo, esto va a crear preocupación y angustia y esto será peor. This emotion is not good for your self-life or not good for family, people, and the society. Estas emociones no son buenas para tu propia vida, para tu familia y para la sociedad. Immediately come to Mingjue, feel, oh, body is not me. I'm a Mingjue, the pure observer. De inmediato ve a tu Minyue y siente, oh, el cuerpo no soy yo soy Minyue, soy el observador puro. When your Mingjue stable and powerful enough, you will go beyond any body problems. Cuando Minyue esté lo suficientemente estable y tenga el suficiente poder, podremos ir más allá de cualquier problema. Because there is no negative emotions continuously create problem for body, and body will recover faster. Que ya no habrá más emociones negativas que estén continuamente creando problemas para el cuerpo y entonces el cuerpo podrá recuperarse muy rápido. If you stay in independent Mingjue love state, Mingjue love merge with the body, love the chi body even recover faster more. Si mantienes tu estado Minyue independiente de amor incondicional, entonces Minyue va a amar al cuerpo, irá a través del cuerpo amando cada parte. La recuperación será todavía más rápida. So come to Mingjue, feel we are awakening consciousness in universe. Ve hacia Minyue y siente que somos la conciencia despierta en el universo. This is a very good way, high level way to go beyond and resolve all kinds of emotional problems and all the trauma. Esta es una gran forma de alto nivel de ir más allá de todos los problemas emocionales y el trauma, sanarlos. Of course, this is also a good way to transform our body energy. Por supuesto, esto también es una gran manera de transformar la energía de nuestro cuerpo. Through training, at this level, we can create free, harmonious relationships in family and in society. A través del entrenamiento vamos a poder crear emociones muy positivas para nuestra vida, nuestra familia y la sociedad. You feel
you stay in the state without attachment and fixation to have relationships with others. Of course, it's a free state. Si puedes mantenerte en un estado sin apegos y fijaciones al relacionarte con los demás, por supuesto que estarás en un estado muy libre. We need to train these abilities. Pero es muy importante entrenar estas habilidades. In the past 1 year 民觉功夫 course in the World Consciousness Community, En este año que ha terminado de entrenamiento en la comunidad de conciencia global, we trained this consciousness ability. So many people really changed their life. entrenamos estas habilidades de la conciencia y muchas personas transformaron libremente su vida. Before, when they meet challenging or conflicts with others, they always attach on others, complain or fight. Antes, cuando tenían algún conflicto con otros, siempre se apegaban a los otros y creaban problemas o peleaban. But now, when meet something the challenging happen, conflict happen, immediately consciousness come to inside. Pero ahora, cuando los retos o conflictos ocurren, la conciencia de inmediato va al interior. Create harmony in 明觉, not to attach outside. Creando armonía en Mingyue sin apegarse a lo de afuera. So through change consciousness state from inside to change relationships and the world. A través de cambiar el estado interno, cambiamos las relaciones y cambiamos el mundo. Okay. Yeah, so when we do the exam for the 明觉 teachers, many people shared their life change. That's really, really wonderful. Cuando hicimos el examen para los maestros Mingyue que deseaban certificarse, muchísimas personas compartieron sus grandes cambios. Fue maravilloso. The next 1 year program will start from the 1st of June. We will have the next 1 year training again. El próximo programa Mingyue de un año comenzará el 1 de junio. Vamos a comenzar a entrenar Mingyue de nuevo. Yeah, I hope everybody can join this inner journey. Espero que todos puedan unirse a este hermoso viaje interno. We go to the source of our consciousness, the pure baby heart. En donde vamos a la esencia de nuestra conciencia, al corazón puro de bebé. Then from there, we use universal love to manage life, manage the relationships and the world. Desde ahí aprendemos a usar el amor universal para manejar nuestra vida, nuestras relaciones y beneficiar al mundo. Okay, hope everybody join the next program and invite your family people, your friends, and all your contacts to join this program. Espero que todos puedan unirse a este programa de entrenamiento de un año y puedan invitar a su familia, a sus amigos, a sus seres queridos. The more people join, then this will create a more powerful 明觉 level, the world consciousness field. This consciousness field can support everybody improve better.
Cuantas más personas se unen juntos, formamos un gran campo de conciencia alrededor del mundo que va a ayudar y a soportar a cada una de las personas en su proceso de vida cada vez mejor. Okay. Observe head, inner space with inner smile. Con una sonrisa interior, observen el espacio interior de la cabeza. Head inside is pure, inner love. El interior de la cabeza es amor mingyue puro. Observe and love your neck inner space. Observen y amen el espacio interior del cuello. Observe throughout arm inner space. Observa a través del espacio interior de los brazos. Inside is chi. Al interior todo es chi. Love this space with inner smile. Ama este espacio con una sonrisa interior. Observe chest inner chi space. Love inside. Observa el espacio interior de chi en el pecho y ama el interior. Chest inner space chi open. El espacio de chi en el pecho se abre. Observe abdomen inner space. Observa el espacio interior del abdomen. Love this chi space. Ama este espacio de chi. Observe spine inner chi space. Observa la columna de chi. Observe legs chi space. El espacio de chi en las piernas. Observe the whole chi body space. Observa el espacio de chi de todo el cuerpo. You love the chi space with the inner smile. Ama este espacio de chi con una sonrisa interior. Life is beautiful. La vida es hermosa. Lift the chi up from front. Elevamos el chi por enfrente. Hands two above the head. Con las manos sobre la cabeza. Hold chi down, go throughout the whole chi body. Vertemos el chi y vamos a través de todo el cuerpo. Inside is clean and clear. El interior es limpio y claro. Let's come onto chi. Colocamos las manos sobre el chi. Feel gentle and deep breathing. Sentimos una respiración gentil y profunda. Our body chi is abundant and flowing well. El chi en todo el cuerpo es abundante y fluye bien. Consciousness is peaceful, joyful, and playful. La conciencia está alegre, juguetona y en paz. Okay, separate hands to the sides.
Separamos las manos a los costados. Open eyes slowly. Abrimos lentamente los ojos. Yeah. Gently move the body. Todos movemos nuestro cuerpo. Okay. Thank you, everybody.